Na ame ɖe melɔ̃ ame o abe yebe nuƒoƒoƒo ɖo ɖe amea gbɔ sena. Adãwɔwɔ, intimidation, akpanyɛwɔwɔ. Mawuviwo mi ku do miati nu mawo la. Ne ame ɖe le nu mawo dzi la, mayi dziƒo fiaɖuƒe la me. Si, voyez-vous, si quelqu'un n'aime pas son frère, et il agit avec violence envers lui, il lui parle avec une voix grave, cessez de faire cela, enfant de Dieu, sinon vous n'irez pas au ciel. Des voix de menace, des voix de mépris. Non, ce n'est pas notre part en tant qu'enfant de Dieu. Menye mía mawuviwo be gome ye. Ce n'est pas notre part. Míaƒo nu ƒo ne mía nɔviwo le lɔlɔ̃. Nous devons nous adresser aux frères et sœurs. Míawɔ nu ɖe mía nɔviwo gbɔ le lɔlɔ̃. Nous devons agir les uns envers les autres par Eye amour. Yesu nakpɔ le mía ŋuti. Et Jésus le verra sur nous. Bena wo katã nye lɔlɔ̃viwo ye. Que tous sont mes bien-aimés. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Woezɔ lo. Soyez les bienvenus. Ke ŋdi ya Et ce matin, míaxɔ osɔfo Resi Yves tso Atakpa me. Nous allons Le accueillir le pasteur Rossi Yves de l'église d'Atakpamé. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. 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 Akpe ne Yesu ɖe Amen. Amen. Akpe ne Yesu ɖe ŋkeke sia ta. Merci donc à Jésus pour cette journée. Míabe hame be nɔƒea si ke nye Église évangélique Nouvelle Ville Atakpame le gbe dom na wò. Notre église qui est à Atakpamé, église évangélique Nouvelle Vie, te salue. Amen. Amen. Míeva Mawu gbɔ ŋdi sia. Nous sommes venus à Dieu ce matin. Menye amegbetɔwo gbɔ míeva o. Et ce n'est donc pas vers un homme ou des hommes que nous sommes venus. Ɣeyiɣi aɖewo yi míeyina ɖe amegbetɔwo gbɔ. Certaines fois, nous nous approchons des êtres humains. Ne egbe nya lɔ̃ be yeaxɔ ye o be nɔ anyi megbɔna. Une fois qu'il accepte de te recevoir, il dit, attends, j'arrive. Mía ame ɖewo mi dzena dzidzɔkpɔkpɔ vɔ xoxo. Certains d'entre nous sommes déjà contents à cause de cela. Elabena Car elɔ̃ be yeaxɔ mi. il accepte de nous recevoir. Yesu le wò xɔm ŋdi sia. Ainsi, Jésus te reçoit ce matin. Amen. Amen. Mina míado gbe ɖa. Prions maintenant. Dziƒo yi ge mele. Dziƒo yi ge mele. Dziƒo yi ge mele. Nye mele anyigba dzi nɔ ge o. Nye ya dziƒo yi ge mele. Awo dziƒo yi ge mele. Awo dziƒo yi ge mele. Nye mele anyigba dzi nɔ ge o. Awo nye ya ma yi dziƒo. Awo dziƒo. Mebe dziƒo. Awo dziƒo. E dziƒo. Mebe nye ya ma yi. Nye ya ma yi. Nye ya ma yi lo. O dziƒo. Ayo nye ya ma yi. Nye ya ma yi. Nye ya ma yi lo. E dziƒo. O dziƒo. Makpɔ Abraham le. Ema gbɔ Yesu le dziƒo. Makpɔ Mose hã wo dziƒo. Awo dziƒo. Papa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Père, dans le nom de Jésus-Christ, Míede akpe na wò. Nous te remercions. Elabena míexɔ dziƒo be ticket. Car nous avons reçu le ticket du ciel. Esime ke míexɔ Yesu abe míaƒe aƒetɔ kple luʋɔ be ɖela. Et quand nous avons reçu Jésus comme notre Seigneur et le Sauveur de notre âme. Akpe na wò ɖe ta. Merci donc à toi pour cela. Eye ele mía dzram ɖo. Et tu nous prépares hena ŋkeke ɖoɖi ma. Pour ce jour préétabli. Ɛɛ wò koe ate ŋu awɔ esia. Oui, toi seul peux réaliser ceci. Eye wòe ɖoe ɖe amegbetɔwo ŋuti alea. Et c'est toi qui l'as conçu au sujet des hommes ainsi. Bubuwo katã nanye tɔwò. Que tout honneur soit à toi. Wò dɔwɔwɔwo gava eme ŋdi sia. Tes œuvres se sont accomplies encore ce matin. Le viwòawo ƒe agbe me. Dans la vie de tes enfants. Elabe Yesu be ʋu be dzesi le wo ŋuti. Car ils portent le signe de sang de Jésus. Eye gbɔgbɔ kɔkɔ be ŋutrenu hã kpe ɖe ŋuti. Et y est ajouté aussi le sceau du Saint-Esprit. Eye mawudɔla akpe akpewo le ɖase ɖim kpe ɖe wo ŋuti bena. Et des myriades d'anges témoignent ensemble avec eux. Esiawoe nye Mawu viawo. Ceux-ci sont enfants de Dieu. Esiae nye Mawu be aƒe la. Ceci, c'est la maison de Dieu. Esiae nye Mawu be hame kɔkɔe la. Celle-ci, c'est la sainte église de Dieu. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Amen. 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 Mawunya si ke se ge míala ŋdi sia la. La parole de Dieu que nous allons écouter ce matin, Ebe tanya ye nye. Son thème, Yehowa ƒe lɔlɔ̃tɔwo. Les bien-aimés de l'Éternel. Yehowa ƒe lɔlɔ̃tɔwo. Les bien-aimés de l'Éternel. Hallelujah. Amen. Ne ame ɖe gblɔ na wò be melɔ̃ wò la. Et si quelqu'un te dit je t'aime, Enumake nukoko ɖo na míaƒe mo. Aussitôt on a un visage souriant. Nu geɖewo la te ŋu anɔ kpeke o. Et beaucoup de choses peuvent te secouer. Ate ŋu anɔ to xaxa geɖewo me. Et tu peux traverser beaucoup de détresse. Ne nyɔnu aɖe trɔ ɖe ŋuti o. Si une femme se tourne vers toi. Ne ŋutsu aɖe trɔ ɖe ŋuti Et o. si un homme se tourne vers toi. Eye wògblɔ na wò be melɔ̃ wò la. Pour te dire je t'aime. Dzidzɔ ɖe gena ɖe míaƒe dziwo me. Il y a une joie qui inonde notre cœur. Eye le míaƒe luʋɔ me la. Et dans notre âme. Tɔtrɔ aɖe dzena egɔme. Un changement commence à s'opérer. Praise the Lord. Alléluia. Biblia gblɔ bena. La Bible dit. Nye kpakple wò ya la. Que toi et moi. Yehowa ye le gblɔ na mí bena je t'aime. Et c'est l'Éternel qui nous dit melɔ̃ mi. Hallelujah. Amen. Ta ele bena nabu tame le ŋuti kpɔ ɖa. Ainsi donc tu dois considérer cela. Nade ŋugble le ŋuti kpɔ ɖa. Tu dois donc méditer cela. Enya ya be gogolome ɖe. La profondeur de cette parole. Enya ya be kekeme ɖe. Les dimensions élargies de cette parole. Enya ya be kɔkɔme ɖe. La hauteur de cette parole. Nu kawo ye wla ɖe me? Et qu'est-ce qui est caché? Elabe nu geɖewo wla ɖe nyagbɔgblɔ ya me. Car il y a beaucoup de choses qui sont cachées dans cette phrase. Na ame siwo ke wòle egblɔm na. À tous ceux à qui il l'adresse. Eya ta kaba míayi ɖe Mawu ƒe nya la me. Pour cela, rapidement, allons dans la parole de Dieu. Míxlẽ Yohanes be agbalẽ ŋɔŋlɔ. Épître de Jean. Yohanes be agbalẽ ŋɔŋlɔ gbãtɔ ta tɔ̃ kpukpui gbã. 1 Jean chapitre 3, le premier verset. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Et nous le sommes. Si le monde ne nous connaît pas, c'est qu'il ne l'a pas connu. Amen. Amen. Mikpɔ lɔlɔ̃ gã si ƒomevi fofo la tsɔ ke mi la ɖa. Bena wòayɔ mí be Mawuviwo. Eya ta xexea me medze si mí o, elabena medze si eyama hã o. Amen. Amen. Apostolo Yohanes, L'apôtre Jean, eya ye le nya ya gblɔm ne Mawuviwo. C'est lui qui dit ces paroles aux enfants de Dieu. Eya ye le nya ya gblɔm ne xɔsetɔwo. C'est lui qui adresse cette parole aux croyants. Ɣeyiɣi si ke apostoloa le nya ya gblɔm na wo la, Le moment où l'apôtre leur disait ceci, xaxa gbãtɔ dze gɔme le hamea me le Yerusalem vɔ. La première tribulation a commencé dans l'église à Jérusalem. Egblɔ bena, Il a dit, mikpɔ lɔlɔ̃ gã sia ɖa. Voyez ce grand amour. Enya gbɔgblɔ ma bena ameawo ne kpɔ ɖa la, Et cette parole qui est de dire, voyez, efia bena wodzi be woahe woƒe susu kple woƒe ŋkuwo va nua gbɔ. Démontre qu'on veut attirer leur attention et leur pensée vers quelque chose. Elabena Car Mawu be lɔlɔ̃a na mi la, l'amour de Dieu pour nous enu gã aɖe wònye. Est une très grande chose. Eye privilège geɖewo le eme. Et cela renferme beaucoup de privilèges. Mɔnu nana me magblɔ leke geɖewo le eme. Il y a plusieurs opportunités là-dedans. Enye nu si ke ne Mawuvia ele contempler ele kpɔe la ela kpɔ kaka be aa enu li leke gbegbe ma hã. C'est quelque chose donc que si l'enfant de Dieu le contemple, il va s'écrier en disant, il y a donc des choses ainsi, Elabena enua nyo. Et parce que c'est merveilleux. Paselo. Alléluia. Ebena mi kpɔe ɖa. Il dit, voyez-le, Lɔlɔ̃ gã si ye Mawu tsɔ lɔ̃ mi. Le grand amour que Dieu nous témoigne, Bena wòayɔ mi be Mawuviwo. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu, Mawu ƒe lɔlɔ̃tɔwo. Les bien-aimés de Dieu, Yehowa ƒe lɔlɔ̃tɔwo. Les bien-aimés de l'Éternel, Ŋutsu kple nyɔnuwo. Les hommes et les femmes. Praise the Lord. Alléluia. Ele gbɔgblɔm be ɖe. Il dit Xexea me medze si wo o. Que le monde ne les connaît point. Elabena Parce que xexea me medze si Yesu o. c'est que le monde n'a pas connu Jésus. Xexea me medze si Mawu be lɔlɔ̃ o. Le monde ne connaît pas l'amour de Dieu. Eye womexɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃. Et ils n'ont pas non plus reçu l'amour de Dieu. Mawu viawo la, Les enfants de Dieu, eux, woawo dze si Mawu ƒe lɔlɔ̃. Connaissent l'amour de Dieu Eye woxɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ na wo ɖokuiwo. Et ont reçu l'amour de Dieu pour eux-mêmes. Egblɔ bena Il dit, xexea me medze si wo o. Et le monde ne les connaît point. Elabe xexea me medze si Yesu. Et parce que le monde n'a pas connu Jésus. Xexea me gbe Yesu. Le monde a rejeté Jésus. Nublanui be nya ye. C'est triste. Menye nu yeye wònye o. Et ce n'est donc pas une nouvelle chose. Ah, Non. Elabena Biblia gblɔ bena Car la Bible a dit, gbe ɖeka Mawu kpɔ ŋutsu aɖe un jour Dieu vit un homme si ke woyɔ be Abraham. Appelé Abraham. Eye wògblɔ nɛ bena dzo le mia de. Et il lui a dit, quitte ton pays, Dzo le fofowo gbɔ. Quitte tes pères Eye na yi afi si ke mafia wo la. Et va où je t'indiquerai. Abraham ŋutsu ya xɔ ƒe 75 eƒo te ŋu eye wòdzoe. Abraham, cet homme avait 75 ans quand il a plié ses effets, il est parti. Biblia gblɔ be menye afi si ke yim wòle hã. Et la Bible a dit qu'il ne connaissait même pas où il allait. Elabe ɖeko gblɔ nɛ bena Parce qu'on lui a juste dit, matsɔ teƒe ya kɔ fia je o. Te montrerai un lieu. Abraham kple Sara. Abraham et Sarah. Lot kpe ɖe wo ŋuti. En plus de Lot, Wozɔ ŋkeke aɖewoe. On fait quelques jours de marche Wova ɖo Kanaan et ils sont arrivés sur la terre de Canaan. Biblia gblɔ bena La Bible dit, Mawu ɖe eɖokui fia Abraham. Dieu s'est révélé à Abraham. Eye Et wòdzi bena yeaɖo kpe nane dzi nɛ. Il a voulu lui confirmer quelque chose. Abe ale si ke míesi va yi le Mawu nya me ene. Tout comme nous l'avions entendu dans la parole de Dieu. Ebe Ebe ne kɔ enyinɔ si ke xɔ ƒe 3. Il lui a dit de prendre une génisse de 3 ans, Ne kɔ egbɔnɔ si ke xɔ ƒe 3. une chèvre de 3 ans, Eye wòatsɔ agbo si ke xɔ ƒe 3. de prendre un bélier de 3 ans, Atsɔ akpakpa kple ahɔnewo hã kpe ɖe une ŋuti. Colombe et des tourterelles en plus. Alo me nenema ya? N'est-ce pas cela? Meka ɖe dzi be meŋlɔ be o ɖe. Je suis persuadé que tu n'as pas oublié. Biblia gblɔ bena La Bible a dit, Abraham tsɔ lã yawo kɔ sa vɔe. Abraham a sacrifié ces animaux-là. Eye wònye nubabla be vɔsasa ge ɖe wo kple Yehowa dome ame si ke kplɔe va Kana nyigba dzi. Et c'était un sacrifice, une alliance contractée entre lui et l'Éternel, celui qui l'a amené sur la terre de Canaan. Biblia gblɔ bena La Bible dit, esi ke Abraham sa vɔa vɔ la après qu'Abraham ait fini de sacrifier, ebe xeƒonuwo va. Des oiseaux de proie sont venus. Nu ka Abraham wɔ? Et qu'est-ce que Abraham a fait? Ɛ Qu'est-ce qu'il a fait? Enya wo. Il les a chassés. Oh fine, ele nyawo me ɖe asi ŋutɔ. Très bien, tu as gardé les choses. Biblia gblɔ be ne enyawo. La Bible dit qu'il les a chassés. Ake megbe si ke ɣe le to ɖom la. Mais après, quand le soleil se couchait, Eye wòdɔ alɔ. Il s'est endormi. Eye viviti do. Et les ténèbres vinrent. Mawu gblɔe nɛ. Et Dieu le lui a dit, Ebe nye bena. Il lui a dit, sache que Wo dzidzimevi siwo ke matsɔ anyigba ya na wo anyi dome la. Tes descendants auxquels je vais donner ce pays qu'ils hériteront Woava nye amedzro le anyigba aɖe dzi. Seront étrangers sur une certaine terre. Wola wɔ fu wo ƒe geɖe. Ils seront asservis pendant plusieurs années. Menye ƒe ɖeka o. Pas un an, Menye ƒe amewo. Pas 10 ans. Ebena eƒe alɔfa ene. Il a dit 400 ans. Eye wola nɔ kluvi nyenye me le du ma me. Et ils seront dans la servitude dans ce pays. Ebe megbe mava ɖe wo to le afi ma. Après cela, je les ferai sortir de là. Eye madrɔ̃ ʋɔnu dukɔ si ke wɔ wo funyafunya. Et je jugerai le peuple qui les a asservis. Nɔvinye, Mon frère, ma soeur, Yehowa be lɔlɔ̃tɔ. Les bien-aimés de l'Éternel. Ele be siame nakɔ na o. Ceci doit être clair pour toi. Nanewo siwo ke le dzɔdzɔm le xexea me egbe la. Certaines des choses qui se passent dans le monde aujourd'hui, Nye gakpli wo ta ŋumawo le dzɔdzɔm ɖo. C'est à cause de toi et de moi que ces choses arrivent. Mawuviawo ta ŋumawo le dzɔdzɔm ɖo. C'est pour la cause des enfants de Dieu que ces choses arrivent. Xɔsetɔ nyateƒetɔ kple gbɔgbɔmetɔwo ta Mawu le nuawo wɔm nenema. C'est pour la cause des croyants spirituels et fidèles que Dieu fait ces choses. Eye Biblia gblɔ be ɖe. Et la Bible a dit, Esime ke gamea su la. Quand l'heure arriva, Mawu va yi do go ŋutsu ma woyɔ be Mose. Et Dieu est allé à la rencontre de cet homme appelé Moïse. Mose ŋutɔ la. Moïse lui-même, Agbeme be nya kple yometiti aɖewo ɖe fu nɛ ƒe geɖe va yi. Il avait été persécuté et il avait eu beaucoup de problèmes dans la vie. Fifi la. Maintenant, Ewɔ abe kpɔ gbɔdzɔe vie. C'était comme il a trouvé un petit repos. Kasia Yehowa va do ɖe gbɔ. Et du coup, l'Éternel apparut devant lui. Egblɔ bena mi dzo. Il lui a dit, allons-nous-en. Mi yi ɖe fi ka? Et aller où? Egypte. En Égypte. Yɔ. Quoi? Mebla nu kple ŋutsu aɖe. Car j'ai fait une alliance avec un homme Woyɔe be Abraham. Appelé Abraham. Mebe mava ɖe ebe dzidzimeviwo le teƒe ma. Je lui ai dit que je ferai sortir ses descendants de là. Eye makplɔ wo va anyigba si ke mede dzesi ye mekɔ na wo la. Et je les conduirai sur la terre que j'ai identifiée, que je leur ai donnée. Enya nya ma nyuie be Mose wɔ ɖe sia ɖe. Tu connais bien cette histoire que Moïse a tout fait Bena ye ma yi o. Pour ne pas y aller. Mawu di ame bubu. Dieu cherche quelqu'un d'autre. Gake Mose va kpɔ bena. Mais Moïse a constaté Game ko gum ye le. Qu'il ne faisait que perdre du temps. Elɔ̃ ne Mawu. Et finalement, il accepta. Mawu dze ŋgɔ nɛ. Et Dieu prit ses devants. Eye wòkplɔe ɖo. Et il le suivit. Wova ɖo Egypte. Ils sont arrivés en Égypte. Nɔvinyewo. Frères et sœurs. Mekawoe nya bena Mawu kple Mose va Egypte? Qui sont ceux qui savaient que Dieu et Moïse étaient venus en Égypte? Mekawoe le nyanya me egbe bena Mawu ɖiɖi ebe dɔlawo ɖe xexea me? Qui sont ceux qui savent de nos jours que Dieu a descendu ses serviteurs dans ce monde? Eye wole kpɔ gbɔ bena nu sia nu le dzi yim nyuie abe ale si ke Mawu ŋlɔe ɖe yeƒe agenda me. Et qu'ils veillent que tout se passe très bien selon que Dieu l'a écrit dans son agenda. Amegã neniwoe le dzesi dem nu ya? Quel est le nombre de grandes personnes qui identifient cela? Amevi neniwoe le dzesi dem Qui nu ya? sont ces petits et qui identifient ces choses? Le yevuwo gbɔ le ameyibɔwo gbɔ ɖe. Devant les blancs, devant les noirs. Ame nenie le dzesi dem nu ya? Quel est le nombre de personnes qui arrivent à reconnaître ceci? Gbogbotɔwo mele dzesi dem naneke o. La plus grande partie ne connaît ou n'identifie rien. Mose kplɔ Israelviawo dzoe. Moïse a fait sortir les enfants d'Israël et sont partis. Biblia gblɔ bena La Bible dit mefa le Egypte gama me o. que cela n'a pas été du tout facile en Égypte en ce moment-là. Nu siwo ke dzɔ le Egypte gama me Ce qui s'est passé en Égypte hafi ne Israelviawo natso avant que les enfants d'Israël ne quittent, menɔ bɔbɔe o. cela n'a pas été facile. Eya ta míaƒe game ya hã Pour cela, de nos jours ne également, nuawo le dzɔdzɔm la quand ces choses se passent, ele bena sidzedze ya nasu asi o. tu dois acquérir donc cette connaissance Be ne yi abe Yehowa be lɔlɔ̃tɔ ene la que toi, étant le bien-aimé de l'Éternel, eye ta ye nu yawo le dzɔdzɔm que ɖo. c'est pour ta cause que ces choses arrivent. Gbegblẽ ɖeke maƒo go o. Et toi, aucun mal ne s'abattra sur Eye toi. naneke megati ŋɔ na o. Et que rien ne t'effraie non plus. Dzika megatso ƒo o le naneke me o. Ne sois point épouvanté en quoi que ce soit. Praise the Lord. Alléluia. Egypte kpɔ nu siwo ke mekpɔ kpɔ o. L'Égypte a été témoin de ce qu'elle n'a jamais vu. Abe ale si ke xexea me le kpɔ nu siwo ke mekpɔ kpɔ o. Tout comme le monde voit ce qu'il n'a jamais vu. Eye nye gakplo ŋa míele gbɔgblɔm be nu kawoe nye ya. Et toi et moi, nous disons, mais c'est quoi donc ceci? Elabe le dzɔdzɔm le míaƒe game hã. Et parce que cela se passe de nos jours aussi, Si ke le nye dzesi bena aƒe yiyia egogo. qui est un signe que aller dans notre cité est proche. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Edɔléle ka Mawu mekɔ ƒo Egypte tɔwo Quelle gama me. maladie Dieu n'a pas pris pour frapper les Égyptiens en ce temps-là? Eŋutetewo yea. Et les ulcères. Eŋute Farao be bokɔnɔwo mele kpɔm ɖa ale ke wote gbi dzi na wo megate ŋu le anyi nɔm Les o. charlatans de Pharaon avaient eu ces ulcères, même sur les fesses, je les regarde déjà, ils n'arrivaient pas à s'asseoir. Viviti do ɖe Egypte ŋkeke tɔ̃ asikpe yi ke dzi Farao nɔ anyi ɖo abe fiagã ne ke ŋgbɔ vivitia doa megate ŋu bouger o. Il y a eu des ténèbres épaisses en Égypte pendant 3 jours. Et le siège sur lequel Pharaon était assis, quand les ténèbres sont venues, il n'a même pas pu bouger pour se lever. Meɖe la gblɔ bena taflatse ne gazete aɖe Quelqu'un peut dire que, excusez-moi, s'il ressent les besoins de faire les na ɖuɖɔ te aɖe. Et s'il veut uriner alors et se soulager, Agabia nyama. vas-tu poser encore cette question? Pharaon gbɔ gblẽ keŋkeŋkeŋ. Et ainsi donc Pharaon, et on comprend, il a tout mis dedans. Gake wobe fi si ke Israelviwo le la. Mais il est dit que là où étaient les enfants d'Israël, Kekeli le afi ma. il y avait la lumière O praise là-bas. the Lord. Alléluia. Voici bena Yesu Kristo. Acclame très fort Jésus-Christ. Amen. Amen. Nu ka ta kekeli le woawo ya gbɔ ɖo? Pourquoi donc eux avaient-ils la lumière? Woawoe nye Yehowa ƒe dukɔa. Et parce qu'ils étaient le peuple de l'Éternel. Woawoe nye Yehowa ƒe lɔlɔ̃tɔa. Ils étaient les bien-aimés de l'Éternel. Emuwo va do. Il y avait des moustiques Togbatowo va va. et des mouches venimeuses. Eyawo ƒo. Les vents ont soufflé. Ʋetuviwo va. Il y a eu des sauterelles. Mebe Egypte be économie gama me tous les indices sont alarmiques. Et donc l'économie de l'Égypte en ce moment-là, et tous les indices. Pharaon ŋutɔ kɔ asi kpla ta ye. Pharaon avait sa tête dans les mains. Egyptetɔwo kɔ asi kpla ta ye. Les Égyptiens étaient dans le désarroi. Woabe experts en économie gama me wokpɔ be yewo be théorie kple hypothèse wo ɖeke mele wɔ dɔ o. Et Ça ne marche tous les experts en économie ont vu que leurs hypothèses et tout ce qui était sans effet. Pas. Wobe expert kple analyste financier gãwo wokpɔ bena yewo be planification wo katã à la poubelle. Les Ça grands ne marche. Experts, les analystes ont vu que toute leur analyse était vouée à l'échec. Evɔ nye gakpli wo be Mawu ye le nu ya wɔm. Et pourtant, c'est notre Dieu à toi et à moi qui était à l'œuvre. Ekpɔ enu ya ye na bena Yohanes le gblɔ bena ɖe mikpɔ lɔlɔ gã sia si ke Mawu tsɔ lɔ̃ mi ɖa. Et c'est donc à cause de cela que Jean dit, voyez quel grand amour Dieu nous a témoigné. Xɔsetɔ Croyant, xɔ Mawu dzi se. Crois donc en Dieu. Ka ɖe Yesu Kristo dzi. Mets ta confiance en Jésus-Christ. Bena yeato ɣeyiɣiawo katã me. Que tu vas traverser tous les temps. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Eke wole zɔzɔm le gbea dzia. Et quand il évoluait dans le désert, Eƒe geɖe aɖewo megbe la. Plusieurs années après, Mosea enufiala gã wònye. Moïse était un grand enseignant. Enɔna ŋku ɖom nu dzi ne Mawu viawoe. Et il rappelait constamment les choses aux enfants de Dieu. Eye si ke wòganye bena ame ɖewo le wo dome ɖeviwo nye ye nu mawo dzɔ womekpɔ eteƒe le ŋutilã me o. Efifia wova ti ele bena wòaɖo ŋku edzi na wo eye wowɔnɛ. Et comme certains d'entre eux étaient tout petits quand ces événements eurent lieu, et quand ils sont devenus grands maintenant, il fallait que Moïse leur rappelle donc ces choses, et il le faisait. Eya ta va míayi ɖe Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia. Allons dans Deutéronome, Eta ene. Le chapitre 4, Kpukpui 32 yi ɖe 34. Du verset 32 au verset 34. Deutéronome chapitre 4, à partir du verset 32. Interroge les temps anciens qui t'ont précédé, depuis le jour où Dieu créa l'homme sur la terre, et d'une extrémité du ciel à l'autre, y eut-il jamais si grand événement et a-t-on jamais ouï chose semblable? Verset 33. Fut-il jamais un peuple qui entendit la voix de Dieu parlant au milieu du feu, comme tu l'as entendu, et qui soit demeuré vivant? Verset 34. Fut-il jamais un Dieu qui essaya de venir prendre à lui une nation du milieu d'une nation par des épreuves, des signes, des miracles et des combats, à main forte et à bras étendus, et avec des prodiges de terreur, comme l'a fait pour vous l'Éternel votre Dieu en Égypte et sous vos yeux? Amen. Bia gbaɖegbe si va yi kple dziƒo be go ɖeka va se ɖe go keme dzi la se. Tso gbe si gbe Mawu wɔ ame ɖe anyigba dzi be enya gã aɖe dzɔ kpɔ abe sia enea alo wosia esia tɔgbi kpɔa. Amen. Amen. Mose le gblɔ ne ɖeviawo siwo ke va tsi sɔ ta kple fofoawo be. Moïse disait donc aux enfants qui ont grandi et qui avaient pratiquement atteint le niveau des frères, des grands. Wonebia. Il leur demandait de poser des questions, Wonewɔ numekuku. de faire des recherches Ne woakpɔ be ɖe. Et de voir Enu ya tɔgbi dzɔ kpɔ mahã. Si quelque chose de pareil est-il arrivé. Tso gbe si gbe ke Mawu wɔ amegbetɔ. Depuis le jour où Dieu créa l'homme Eye wòkɔ da ɖe Eɖenbɔ me. Et qu'il le plaça dans le jardin d'Éden Va se ɖe wobe ɣeyiɣi ma dzi. Et jusqu'à leur jour, Nane dzɔ nenema kpɔ. Quelque chose de pareil est-il une fois arrivé? Nɔvinye le be nanye bena Mawu ye nye wòte ɖe ne nu ma dzɔ kpɔ o eye ne edroe la ele wɔm eye wòle wo wɔ ke evovovo le gbɔgbɔme le ŋutilã me. Mon frère, ma soeur, tu dois savoir que c'est Dieu qui est l'auteur de toutes choses. Et il le fait, et quand il le fera, il le fait différemment en esprit et dans la chair aussi. Ebe no bia le anyigba go ɖe sia ɖe me Il yi ke fia bena le duwo katã me la. Il a demandé de poser les questions jusqu'aux extrémités de la terre. Cela veut dire dans tous les pays. Ne Mawu le nane wɔm la, Si Dieu fait quelque chose, yebe signature nɔna nua gɔme. Il appose sa signature sous cela. Amegbetɔwo ƒe signature ɖe woma ɖe nya si ke wogblɔa gɔmea eye le authentifie woma ma be woma ma kpɔ ŋusẽ le ale si ke ŋusẽ le ame yi ke signé ɖe gɔme nɛ la ŋu. La signature de l'homme sur le document qu'il a écrit authentifie ce document. Et cela donne aussi l'information que cette autorité-là ou celui-là a le pouvoir sur ce qu'il a écrit. Wo katã Mawu na nu madzɔkpɔwo le dzɔdzɔm gama me hã. Et pourquoi est-ce que Dieu faisait venir des choses inouïes en ces temps-là? Ena wo le dzɔdzɔm elabena ebe makplɔ vinyewo adzo. Il les faisait venir parce qu'il a dit, je ferai sortir mes enfants. Ta ne le dzɔdzɔm nye gakple wo be game la ɖeko wole gblɔ bena mele kplɔ wo ge adzo madzidzi o. Et si la Mele même kplɔ wo chose ge adzo madzidzi o. se passe Mele de kplɔ wo nos ge adzo jours, madzidzi il est en train de te dire, je vais venir te chercher bientôt, je vais venir te chercher bientôt, je passerai te chercher bientôt. O. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Ebe ɖe dukɔ aɖe se Mawu ƒe gbe tso dzo me. Il dit, fut-il un peuple qui entendit la voix de Dieu parlant du milieu du feu, Abe ale si nèsi ene comme tu l'as entendu, hetsi agbe kpɔa. Et qui soit demeuré vivant? Ele gblɔ na wo bena Il leur disait, nane dzɔ yewo be game. Quelque chose s'était passé de leur temps. Elabe gbagbiagbã la. Et parce que, premièrement, Mose ŋutɔ Mawu ɖe eɖokui fia le ŋuve bibi aɖe me ye. Et Moïse, à lui, Dieu s'est révélé dans un buisson de feu. Menye ɖe ko Mose tite ko bena ma yi tourisme le Ainsi, Kananyigba dzi o. Moïse ne s'est pas levé de lui-même pour dire, je vais faire du tourisme sur la terre d'Égypte Mawu ɖe ye ɖokui fia le eŋuve bibi la ou me. de Canaan. Dieu s'est révélé à lui dans le buisson en feu. Eva le ɖeɖe fia ŋu. Il est venu selon cette révélation. Ele nuwo wɔm le ɖeɖe fia ŋu. Il agissait selon les révélations. Eye Mawu gblɔ nɛ bena Et Dieu lui a dit ne kplɔ Israelviawo tolawo ne va afi ma. Qu'en faisant sortir les enfants d'Israël, qu'ils viennent dans ce lieu. Ɖo to teƒe ya nyuie. Écoute bien ce passage. Ebe ne kplɔ wo dzo le Il dit, Egipte la, quand il les fera sortir de ne l'Égypte, kplɔ wo va afi ma. De les mener dans ce lieu, Ne kplɔ wo va ɖeɖe fia la me. De les conduire dans la révélation. Eye Biblia gblɔ na mi bena Et la Bible nous a dit, ekplɔ Israelviwo va Horeb to la il gbɔ. Amena auprès du mont Horeb les enfants d'Israël. Eye wo hã manye zi gbãtɔ. Et c'était la première fois. Woawo hã wose Yehowa ƒe gbe le dzo me. Eux aussi ont entendu la voix de l'Éternel dans le feu. Dukɔ bubu ɖeke mese Yehowa be gbe do ŋgɔ na wo o. Ainsi donc, aucun autre peuple n'a entendu la voix de l'Éternel avant eux. Biblia gblɔ be La Bible dit anyigba ʋuʋuwo kpe ɖe ŋuti. Qu'il y avait la terre qui tremblait aussi. Ekpeɖiɖiwo kpe ɖe ŋuti. Il y avait des trompettes aussi qui résonnaient. Ne gbea gblɔ zi gbãtɔ bena Et la voix dit premièrement, gawɔ mawu bubu aɖeke kpe ɖe ŋuti tu nye. Ne te feras un autre Dieu en plus de moi. Eye megade ta agu nɛ o. Et tu ne te prosterneras pas devant lui. Naneke si ke le dziƒo anyigba dzi alo tsi me o. Et rien de ce qui soit sur terre ni dans les eaux. Ekpẽwo ɖina ɖe edzi. Et les trompettes résonnaient là-dessus. Anyigba ʋuʋuna ɖe edzi. Et la terre tremblait là-dessus. Etoa ʋuʋuna. Et la montagne tremblait. Kaka woagagblɔ velia. Avant de donner le second, Anyigba gaʋuʋu ke. La terre tremble à nouveau. Eto gaʋuʋu Et les ke. montagnes tremblent à nouveau. Edzudzɔ le to le edzi. Et il y avait de la fumée qui sortait. Israelviwo kpɔ ka be nu ka Les enfants d'Israël ont vu et jusqu'à dire, mais c'est quoi donc? Nu yawo va le ŋku ɖom edzi na ɖeviawo. Et c'est ce qu'il rappelait donc aux enfants. Tsitsiawo yi ke li gama me woawo nya wokpɔ nu yawo teƒe. Les anciens qui étaient présents, eux, ont été témoins de ces choses déjà. Ebe me ka ye se gbe ya le dzo me kpɔ ye wòtsi agbe. Il a dit qui, une fois, a entendu cette voix dans le feu et est demeuré vivant. Woawo ya wosi gake wotsi agbe. Eux l'avaient entendu et sont demeurés vivants. Mele gblɔm na wo ŋdi ya le Yesu Kristo be ŋkɔme. Je te le dis donc ce matin dans le nom de Jésus. Ele nu geɖewo se ge gake ele agbe tsi ge koe. Que tu entendras beaucoup de choses, mais tu survivras. Ele nu geɖewo kpɔ ge gake ele dodo ge le eme koe la. Et tu verras beaucoup de choses, mais tu t'en sortiras assurément. Praise the Lord. Alléluia. Meɖe ne gblɔ na wo be medzɔ kpɔ o. Et Mede ne gblɔ na wo be medzɔ kpɔ Que o. quelqu'un te dise que cela ne s'est jamais produit. Nagblɔ nɛ be ɛ menya. Et tu lui diras, oui, je le sais. Gake nye ta wole dzɔdzɔm ɖo. Mais c'est pour ma cause que cela se passe. Nye yayra ta wole dzɔdzɔm C'est ɖo. pour ma bénédiction que cela se passe. Nye dziɖuɖu ta wole C'est dzɔdzɔm pour ɖo. ma victoire que cela se passe. Nye ŋutikɔkɔe ta wole C'est pour dzɔdzɔm ma ɖo. gloire que cela se passe. Be ne me na nyo nam ya ta ye. Afin que je prospère, c'est pour cela. Ɣemaɣi ye ma yi gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖo ŋku ha dzi na woe. Et peut-être en ce moment-là, le Saint-Esprit va te rappeler ce chant. Ne ma wu ƒe ŋuti fa fa yɔ nye dzime awo eke ne aho azu mebe nye dzi ya nɔ ha edzim le wo ɔse mebe eno na le aƒe etɔ la me ne ma eƒe ŋuti fa fa yɔ nye dzime ae eke ne aho atu mabe nye dzi ano ha dzi le o ose mebe e no na le ha aƒe etɔ la me eno nam mebena enyo na wo la o ma we nyo ha le ha aƒe etɔ la me enyo na enyo na wo la enyo na ha mebe enyo na le aƒe tɔ la me hallelujah. Amen. Yes. Nyateƒe ye la Il est vrai, enyo na o. c'est bon pour toi. Na amewo le gbɔgblɔm be menyo o na gblɔ be enyo Quand na. les gens diront ce n'est pas bon, toi tu diras que c'est bon. Situation menyo kura o lo. Cette situation n'est pas du tout bonne. Na gblɔ be enyo na. Et toi tu diras elle est très bonne pour moi. Elabena Car Mawu ye le nane wɔm. c'est Dieu qui est en train de faire quelque chose. Yesu ye le nane wɔm. C'est Jésus qui est en train de faire quelque chose. Na yeƒe lɔlɔ̃tɔwo. Pour ses bien-aimés, Na viawo. pour ses enfants. Biblia gblɔ bena. La Bible dit, Alo ɖe Mawu aɖe te kpɔ be yeava atsɔ ŋusẽ nuwɔwɔwo kple dzesiwo, nukunuwo kple aʋawɔwɔ, asi sesẽ kple abɔ si wòdo ɖe dzi kpakple nuklitsuwo aɖe dukɔ le dukɔwo dome na eɖokui abe ale si Yehowa mia Mawu wɔ na mi le Egipte miekpɔ enea. Esia. L'as-tu entendu? Ebena ɖe Il dit, Mawu aɖe te kpɔ be yeawɔ nu siwo ke Yehowa ye wɔ. Fut-il jamais un Dieu qui essaya de faire ce que Dieu l'Éternel a fait? Meli o. Il n'existe pas. Elabe Mawu bubu ɖeke megali o. Et parce qu'il n'existe plus To un autre vovo Dieu to vovo ne miabe Mawu Yehowa. différent de notre Dieu l'Éternel Si ke ɖe ɖokui fia le via Yesu Kristo me. qui s'est révélé dans son Fils Jésus. Eɖelia. Est-ce qu'il en existe? Eɖelia. En existe-t-il? Awo ɖeke meli o la. Non, il n'y en a pas. Ebe ɖe Mawu aɖe wɔ ye. Ale si ke yewɔ yebe projet abe yeava ɖe wo le eme ɖe, Mawu ka ye wɔ nenema hã Il kpɔ? dit, fut-il jamais un Dieu qui a conçu un projet comme son projet pour venir sauver ses enfants? Jamais. Be yeava ɖe woawo ya dzaa le dukɔwo dome. Pour juste venir les sauver du milieu d'un peuple. Elabena Israelviawo koe te ŋu do go le Egiptea. Et parce que seuls les enfants d'Israël étaient sortis du pays d'Égypte. Dukɔ bubuwo le Egypte gama me elabe l'Égypte, c'était l'Eldorado de l'époque, la première puissance militaire, économique, scientifique. Et parce qu'il y avait en plus des enfants d'Israël d'autres peuples en Égypte en ce moment-là. Parce que l'Égypte était un grand conquérant du monde. Pharaon le sẽ ŋuta le wo ŋu katã ŋuti. Et Pharaon les tyrannisait tous. Abe ale si ke Abosam le ŋuta sẽm le ame sia ame ŋuti le xexe ya me egbe. Et tout comme de nos jours, Satan tyrannise tous les êtres humains dans ce monde. Ebena Mawu va ɖe woawo ya le ame mawo dome. Il dit que Dieu les a sauvés, eux, de ce nombre. Ne ŋusẽ wòaɖe ɖe go la. Et pour la manifestation de la puissance. Ne nye ŋusẽ wòaɖe ɖe go la. Et si c'est une puissance à manifester, Egblɔna ne Mose be ɖasi Pharaon ela kpɔe fifia. Il dit à Moïse, attends les pharaons, il verra tout à l'heure. Ele kpɔ ke fifia. Il le verra tout à l'heure. Eye ɖeko Pharaon yi be yeava yi le tsi. Et Pharaon est parti pour se laver. Ekpɔ be tsia trɔ zu ʋu. Il a vu que l'eau s'est changée en sang. Egate ŋu le tsia. A-t-il pu se laver? Awo. Non. Efia dɔme nɛ. Et cela l'a mis en colère. Ebi dzi. Il s'est énervé. Gake nɔvinye. Mais mon frère, ma soeur, Ne nɔ dɔme vem na Abosam ɖe ŋuti o. si Satan est irrité contre toi, Gbɔgbɔvɔ̃wo nenɔ dzi bim ɖe ŋuti o. que les démons soient en colère contre toi, Nu ka nagblɔ na wo? Qu'est-ce que tu vas leur dire? Ɛɛ. Oui. Nagblɔ abe ale si ke pastor gblɔna ne bena fa fa fa. Tu le diras tout comme le pasteur le dit, peu importe. O nenɔ wɔm la. Oui. Ne ŋusẽ yi Mawu ɖe na ŋusẽ ɖe go. Si et grâce à Dieu, Moïse manifeste la puissance. Ne nye aʋawɔwɔ ye la Mawu ɖena ye be alɔkpa ɖe go. Et si c'est pour combattre, Dieu manifeste sa main forte. Nu sia nu si ke Mawu la wɔ akɔ bɔbɔ Satana akɔ do vlo Satana akɔ gblɔ na Bosaŋu bena etsɔ be vi wònye ne eɖo dzi amate ma wɔ rien o Mawu wɔnɛ le be wɔnɛ. Et tout ce qu'il faut que Dieu fasse pour mépriser Satan, pour l'avilir et jeter le discrédit sur lui pour lui dire, tu es juste né d'hier, tu ne peux rien faire, Dieu le fait. Ebe wɔna nu klitsuwo. Il dit qu'il accomplit des prodiges. Ele sema. Est-ce que tu entends? Ewɔna nu klitsuwo. Des prodiges de terreur. Eya na ke ɖe me o. Et que cela entre en toi. Français bena des prodiges de terreur. Oui, des prodiges de terreur. Anyigba katã le vɔvɔm gama me. Et toute la terre avait peur ce jour-là. Egypte le vɔvɔm etsaka. Le pays d'Égypte avait tellement peur. Israelviawo. Les enfants d'Israël, Siwo ke nye Mawu be lɔlɔ̃tɔawo. qui étaient les bien-aimés de Dieu. Bene woado go la ye ta nu yawo le dzɔdzɔm ɖo ye. Et pour les faire sortir. Eya ta nu yawo le C'est dzɔdzɔm. pour cela que ces choses se passaient. Eya ta. Par cela, Egale vɔvɔ̃ gea. auras-tu encore peur? Ɛn. Gale vɔvɔ̃ gea. Vas-tu avoir encore peur? Meganye ɖe ne le lɔm ko le tsɔtsi xɔ me o lo. Pas seulement parce que tu es dans le temple que tu acceptes. Ne ye Non. do go dzo vɔ ye nuawo gava le edzi yim ma. Et que après que tu aies quitté ici et que ces événements reviennent, Ebe Mawu wɔ nu yawo katã. Il a dit que Dieu a fait toutes ces choses Ne yebe lɔlɔ̃tɔawo nado go le Egypte. pour que ses bien-aimés sortent de l'Égypte. Abe ale si ke wòle wɔm egbe. Comme il le fait aussi de nos jours, Le nu geɖewo me. dans beaucoup de choses. Elabena Yesu be hamea si ke nye be lɔlɔ̃tɔwo la ado go le xexe ya me. Et parce que l'église de Jésus, qui sont ses bien-aimés, sortiront de ce monde. Woadzo le xexe ya me. Ils vont quitter ce monde Ayi ɖe Mawu gbɔ. pour se rendre auprès de Dieu. Enyo alo menyo? Est-il bon ou pas? Enyo la. C'est bon. Eya ta nɔ gbɔgblɔm be enyo nam la. Pour cela, dis toujours, c'est bon pour moi. Enyo na. C'est bon pour moi. Nu ka ye le dzɔdzɔm ɖe dziwò? Peu importe ce qui t'arrive, Nu ka me tom nanɔ? Quel que soit ce que tu vas traverser, Nya kawo nanɔ sesem? Quelles que soient les paroles que tu entendras, Nu kawo nanɔ kpɔkpɔm? Quel que soit ce que tu verras, Enyo na. Toujours c'est bon pour moi. Enyo na. Toujours c'est bon pour moi. Oui, Nɔvinye. Mon frère, ma soeur, Medzo magblɔ nya ɖe na wo ne míasrɔ̃ nane le eme. Et j'aimerais te dire quelque chose pour qu'on en tire une leçon. 1996. En 1996, Eƒe 1898 me nenema. N'est-ce pas cela? Míeva tsɔtsi Nous sommes venus à l'église, le xɔ ya me. Dans ce temple, ici. Oh, mi sɔgbɔ tso megbe dome kakaka yi ɖe kpɔtɔkpɔtɔa pa sɔgbɔ le podium dzi ɖa. On était nombreux, de derrière jusqu'au podium du pasteur. Pasteur le mawunya gblɔm. Et le pasteur prêchait la parole de Dieu. Abe ale si ke mele micro le gblɔm ŋutia. Tout comme j'ai le micro dans ma main et que je prêche ce matin. Ne meva tsɔtsi pasteur le mawunya gblɔm la. Et si je viens à l'église et que le pasteur prêche Ɖewo kpɔna edzi tututu. Et on le fixe Hefia sɔ ame be toa nɔ nya sem. Avant d'être attentif. Mele kpɔm Et je le fixais tutututu. Et précisément Hafi mele nya sem. Avant d'écouter aussi la parole. Kasia makpɔ la. Et du coup, en voyant, Mekpɔ ŋutsu aɖe va xɔa me. J'ai vu un homme qui est entré dans le temple. Nyemekpɔ ŋutsu ma kpɔ o. Et je n'ai jamais vu cet homme. Esi ke mele lé ŋku ɖe ŋutsua ŋuti la. Et quand j'ai examiné cet homme, Emegbe hafi meva kpɔ bena nu yi ke Mawu gblɔ le nyaɖeɖefia ta gbã kpukpui 50 va se ɖe 40lia le Yesu be ŋu ɖeɖefia ŋuti le ŋutilã mea nenema ye ŋutsu c'est ma le. Après que j'ai constaté que ce que Dieu a dit dans Apocalypse, le chapitre 1er, du 13e au verset 17, c'est ce que Dieu a dit. Voilà l'apparence qu'avait cet homme-là. Ŋutsua be taɖa, Les cheveux de cet homme, ŋutsua be ŋkume, le visage de cet homme, ŋutsua be ŋkuviwo, les yeux de cet homme, ŋutsua be akɔta, la poitrine de cet homme, awu si ke wòdo, le vêtement qu'il portait, ŋutsua be afɔgɔme, et sous ses pieds, esɔ kpli. Était la même chose. Menyɔ le ɖokuinye me zi ɖeka be Yesu ye. Et je me suis réveillé, j'ai dit, c'est Jésus. Enya si ke pastor le gblɔm le si kple to. Et ce que le pasteur disait, je l'écoutais de mes oreilles. Gake ŋkeke ma dzi nye megalé ŋku ɖe pastor ŋuti o. Mais ce jour-là, je n'avais plus fixé le pasteur. Mele ŋutsua kpɔm. Je fixais l'homme. Pastor le mawunya gblɔm. Et le pasteur prêchait la parole. Ŋutsua le tsa ɖim le amewo dome. Et cet homme se promenait dans le temple. Eɖo ame ya gbɔ. Il est arrivé au niveau de quelqu'un. Wòle akpɔ bena e, nyemele se nya yiwo ke gblɔm wòle o. Et je n'entendais pas ce qu'il disait. Elabe nye to le se nu yiwo ke gblɔm pastor ya le. Et parce que mes oreilles écoutaient ce que le pasteur disait. Wòle akpɔ bena ŋutsua ele kamɔ na ame ya le gbe nya nɛ. Tu vas constater que cet homme fait des reproches à quelqu'un et le réprimande. Edzo le ame ma gbɔ. Il quitte Eɖo celui-là. ame bubu gbɔ. Il va ailleurs. Ye hã wòle akpɔ bena ele wɔ observation ɖewo nɛ. À lui aussi, tu verras qu'il faisait des observations. Eɖo ame bubu gbɔ. Il arriva auprès d'un autre. Kasia me kpɔ bena ame ma ya le abe ale si ke Yesu ŋutɔ le ene. Aussitôt- Le ye be dzedzeme katã ekona ŋu nɛ ɖewoe kɔ asi da ɖe dzi leke eye wògadzo. Et j'ai vu que celui-là avait l'image de Jésus lui-même. Il a juste posé sa main sur son épaule. Il a souri avec lui et il est reparti. Eye wole nu ma wɔm le hame la me le teƒe ya megblɔ na wo be mi sɔgbɔ tso ŋgbedome va ŋgɔgbea eye mele ŋutsu ya kpɔm. Et il procédait ainsi dans l'église. Je t'avais déjà dit qu'on était nombreux de derrière jusqu'à devant. Et je regardais toujours cet homme. Eye wole nua wɔm nenema Et il agissait ainsi le amehawo dome parmi la foule. Eye wògbɔna gbɔnye. Et il s'approchait de moi. Eye ke wòɖo gbɔnye la Et quand il est arrivé à mon niveau, eva ɖo gbɔnye hafi menya be a nye hã mele abe ya ene ye be awu aɖi tɔnye ye be ŋkume aɖi tɔnye ye be afɔwo ɖi tɔnye ye be nu sia nu ɖi tɔnye. Et quand elle est arrivée à mon niveau, c'est en ce moment que j'ai pris conscience que Que je suis comme lui. Son visage, ses habits, sous ses pieds, tout était semblable à ce que j'avais. Eye woko nu ne nye hã. Et il m'a souri aussi. Eye wogblɔ nya ɖewo nam si ke nye magblɔ na o. Et il m'a dit certaines choses que je ne peux te dire. Nɔviwo, Frères et sœurs, nu ma wòwɔ eye ele wɔm kaka kaka pastor la gugu mawunya ŋu kɔa mekpɔ bena egabu. Et il le faisait jusqu'à ce que le pasteur clôture sa prédication et j'ai vu qu'il a disparu aussi. Ɖe meva na tsɔtsi le dzidzɔkpɔkpɔ me. Je venais à l'église dans la joie Agadzo le dzidzɔkpɔkpɔ me. Et je repartais dans la joie. Elabe xexea me le fu ɖem na ame akpa. Et parce que le monde me dérangeait trop. Nu ka ta mava Mawu ƒe aƒeme nye magakpɔ dzidzɔ? Pourquoi viendrais-je dans la maison de Dieu sans avoir la joie Eye nye madzo kple dzidzɔkpɔkpɔ ma o. et non plus repartir dans la joie? Ta mede se ne ɖokuinye gama me. Alors je me suis fait des règles, je me suis dit des choses en Eye ce temps-là. Nenema ye wònɔna ne mawuviwo xɔsetɔ ɖe sia ɖe esi ke gbɔgbɔ kɔkɔe le dzime na eye wòle nyateƒe be Mawu subɔsubɔ me le vavam le dzodzo me. Et c'est ce qui arrive à chaque enfant de Dieu qui a la vérité dans son cœur, qui adore Dieu, qui vient et qui repart dans la vérité. Gbe ma gbe ɖe. Ce jour-là, Enya be si ke meva yi ɖo aƒemea, sais-tu que quand je suis arrivé à la maison, nye megale dzidzɔ kpɔm. Je n'avais plus cette joie. Abiam be nu ka ta ema? Me demandes-tu pourquoi? Wòle abiama? Est-ce que tu vas me demander? Biam ase. Alors pose la question. Enyo. Enya nu yi ke ta. Sais-tu la raison? Eyi ke meɖo aƒeme la, Quand je suis arrivé à la maison, medze tamebubu le nua ŋuti le mɔ dzi keŋ gbɔ la va yi ɖo aƒeme. J'ai commencé par réfléchir à ce que j'ai vu avant d'arriver à la maison. Elabe ame siwo ke le abe ŋutsu ma ene Et parce que ceux qui avaient l'image de cet homme le tsɔtsixɔa me la, dans le temple mi mede naneke o. étaient peu nombreux. Xexlẽmeawo mede naneke o. C'était un tout petit nombre. Esi ke mebe maɖe awu la, esi ke mebe maɖe awu la, Et quand je voulais enlever mes habits, ɖeko medze klo ɖe abati be to je me suis mis à genoux au bord de mon lit. Eme dze gbedodo ɖa. Et j'ai commencé par prier. Nye megaɖu nu hã o. Je n'avais même plus mangé. Kaka gaƒoƒo geɖe. Plusieurs heures d'ailleurs. Wo katã Pourquoi? Mebena ɖe Je dis, Yesu Jésus, ewoe nye ma. C'est toi, te voilà. Nenema ye nèle. Voilà comment tu es. Ne nye bena Si ŋkeke ma dzie la nye dziƒoyiyi be ŋkeke ɖe. Ce jour-là était le jour d'aller au ciel. Ame xexlẽme sue mawo koe le yiyi ge. Donc c'est ce petit nombre qui ira Eye ame gbogbo mawo ɖe. Et tout le reste en grand nombre alors. Leke wòanɔ na wo? Qu'adviendra-t-il d'eux? Nu yi ke na me le avi fam le gbe dom ɖa nye. Et c'est ce qui m'a fait pleurer et que je priais. Elabena Parce que me yiwo ke le abe Yesu ene gbe ma gbewo mede naneke kura o. Qui étaient comme Jésus ce jour-là n'atteignaient même pas un nombre élevé. Elabe ɖe dziƒoyiyi la Car aller au ciel, nublanuitɔe ɖe. Tristement, Mele abe ale si ke nèkɔ viwò de suku. N'est pas comme tu vas inscrire ton enfant à l'école. Eye ɣeaɖewo yi nàgblɔ be ƒea me menyo nɛ o. Et certaines fois, tu peux dire que cette année, ce n'est pas bon pour lui. Ɖevia wɔ kufia. L'enfant était paresseux Eye mesrɔ̃ nu o. Et il n'a pas étudié. Eye ne edze godee vɔ la, Et après l'avoir grondé, nàgblɔ bena tu diras, eƒe si ke gbɔna cette année qui vient, wòmagawɔ kufia o lo. Tu ne seras plus paresseux. Elabe xɔe. Il dira d'accord. Wòle akpla nu lo. Et tu vas étudier, n'est-ce pas? Elabe Il dira oui. Eye wò ŋutɔ nàtrɔ de dzi ƒo nɛ. Et tu vas l'encourager toi-même. Bena ne rentrée agatɔ dzi koa. Et que à la rentrée, Ne míakpɔ ɖa nagayi ake. Pour voir comment ça va se passer. Eya ya mele nenea o. Ce cas-ci n'est pas la même chose. Mais c'est là où c'est dangereux, très très dangereux. Be ne xɔsetɔ Yesu nava do eye ma yi dziƒo makpɔ gome le enlèvement me o. Nɔvinye, C'est là enye où nu yi ke nye ma souhaité be ne dzɔ ɖe mía dometɔ ɖeke dzi o la. C'est là où c'est dangereux que Jésus va venir et que l'enlèvement ait lieu et que le croyant, le chrétien ne fasse pas sorte, ne fasse pas partie. Ça, je ne le souhaiterai jamais à personne. Evɔ fifi la, Et maintenant, Nu sia nu le dzɔdzɔm. Tout se passe déjà. Bena Yesu la te ma va yawo katã yi fa. Qui annonce que Jésus peut venir n'importe quand. Esi ke wògale mía dome ŋdi ya fifia ɖe. Et pendant qu'il est encore parmi nous ce matin, Nɔnɔme ka me wole kpɔ wò le? Dans quel état te trouve-t-il? Nɔnɔme ka me wole kpɔ wò Dans le? quel état, condition te voit-il? Elabe ɣesiaɣi ne míeva ƒo ƒu koa evana. Et parce que chaque fois, une fois assemblé, il vient. Eye ne pastor le mawunya gblɔm ma eɖona kpe edzi na me sia me kple tɔ vovovovo bena ele ya se ma, ewɔ ŋuti dɔa, ele ya se ma, leke wòle le gbɔwò, oo akpe ne Mawu, ele agbagba dzem, nenema vovovo ɣesiaɣi. Et quand le pasteur prêche, Ah. Il s'approche de chacun de nous pour lui dire, mais est-ce que tu as entendu la parole? Et qu'est-ce qui se passe à ton niveau? Est-ce que tu as entendu? Est-ce que tu vas y travailler? Et ainsi de suite. Va mi ɖe Yohanes be nyanyuia me. Allons dans l'évangile selon Jean, Eta wuietɔ̃. Le chapitre 13, Kpukpui gbã. Le premier verset. Jean, le chapitre 13, le premier verset. Avant la fête de Pâques, Jésus, sachant que son heure était venue de passer de ce monde au Père, et ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, mit le comble à son amour pour eux. Amen. Eye hafi ŋutitoto ŋkeke nyui la naɖo, esi Yesu nya bena yeƒe gaƒoƒo la ɖo vɔ, bena yeadzo le xixe sia me ayi ɖe fofoa gbɔ. Esi wolɔ̃ etɔ siwo le xixea me la, elɔ̃ wo va se ɖe nuwuwu. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Biblia gblɔ bena La Bible dit, Yesu lɔ̃ wo va se ɖe nuwuwu la. Jésus les aime jusqu'à la fin. Mí ame siwo ke nye be lɔlɔ̃tɔwo la, Nous qui sommes ses bien-aimés, elɔ̃na mí va se ɖe nuwuwu la. Il nous aime jusqu'à la fin. Eye be nuwɔnawo ɖe mía ŋuti ɖenɛ fiana. Et tout ce qu'il fait envers nous le démontre. Yebe nuƒoƒoƒo na mí ɖenɛ fiana. Sa façon de nous parler le démontre. Yebe dɔwɔwɔwo le míaƒe agbe me ɖenɛ fiana. L'accomplissement de ses œuvres dans nos vies le manifeste. Biblia gblɔ bena La Bible dit, elɔ̃ wo il les aime. gake si ke ɣeyiɣi ɖo la, Et quand le temps est arrivé, egalɔ̃ wo tsɔ wo. Il mit le comble à son amour pour eux. Nɔvinye, Mon frère, ma soeur, trɔ va Yesu gbɔ la. Reviens à Jésus. Elabena ekpɔtɔ lɔ̃ wo. Car il continue de t'aimer. Ekpɔtɔ le wo lɔ̃m la. Il continue de t'aimer. Biblia be naneke mate ŋu ama wò ɖa tso Aƒetɔ la be lɔlɔ̃ la gbɔ. Car la Bible dit que rien ne peut te séparer de l'amour du Seigneur. Abosam le ble o. Le diable te trompe. Eye wòle gblɔ na wo bena evɔ na wo. Et il te dit que c'est fini pour toi. Eye wòle gblɔ na wo bena wo ya wole condamné. Et il te dit que toi, au bouffon. Eye wòle gblɔ na wo bena tɔtrɔ ɖeke magate Et ŋu il ava te o. dit qu'il ne peut plus avoir de changement pour toi. Ewoe la gblɔ bena C'est à toi de lui dire, matrɔ va papa gbɔ. Je reviendrai au Père. Ekpɔtɔ le nye lɔ̃m. Et parce qu'il continue de m'aimer. Eɖo ŋku vi bubu la dzi le Luka ta wuiatɔ̃a me. Te rappelles-tu de l'enfant prodige de Luc chapitre 15? Biblia gblɔ be La Bible dit, Yesu tsɔ eɖe yeƒe awu. Jésus enleva son habit. Etsɔ be papawu sa ɖe ali. Et il sait sa serviette autour de sa hanche. Eye wòdze afɔkɔklɔ na nusrɔ̃la. Et se mit à laver les pieds des disciples. Mais quel signe d'amour et quel signe d'humilité. Et lɔlɔ̃ ƒe dzesi ke nye sia, ɖokuibɔbɔ ƒe dzesi ke nye sia. Biblia gblɔ be La Bible dit, eye wòkɔ papawu akɔ le tutu afɔ na woe. Et il s'est servi de la serviette pour nettoyer, essuyer leurs pieds. Nu ma Yesu kpɔtɔ gale wɔ na mi le nu geɖewo me le manyamanya me na Et mi. c'est ce que Jésus continue de nous faire, et dans plusieurs domaines sans qu'on le sache. Meɖe la biam se bena. Quelqu'un me demandera. Pastor ame yiwo ko le afɔ klɔm na ɖe Yuda le eme. Et pasteur, ceux pour qui il lavait les pieds, et il y avait Judas parmi eux. Ne ma gblɔ na wo be, eh. Et je te dirai oui. Yesu klɔ afɔ ne Yuda. Jésus avait lavé les pieds de Judas aussi. Pasteur, me, Yesu me dze si Yuda o ya. Pasteur, Jésus ne connaissait-il pas Judas? Oh. Oui. Ame ɖe li Yesu me dze si wa. Y a-t-il quelqu'un que Jésus n'a pas connu, Hein? ou que Jésus ne connaît pas? Oh. Oui. Yesu kɔ Yuda kɔ wɔ ye be gadzikpɔla. Jésus a fait de Judas son économe. Ega yiwo katã wonana Yesu eye Yuda le fi ma be aƒetɔ xɔ de kotokua me. Et tout l'argent qu'on donnait à Jésus, Jésus dit, Judas est-il là-bas? Il dit, oui Seigneur, prends et garde-le dans la bourse. Eye Biblia gblɔ be menye gaviwo kɔ nana Yesu o. Et la Bible dit que ce qu'on offrait, on donnait à Jésus n'était pas un petit montant, cet argent-là. Ne wokɔ va kɔa Yuda ɖe. Et une fois qu'on l'amasse, où est Judas? Aƒetɔ nye nye ya. Et maître, me voici. Nenɔ gbɔ. Garde cet argent. Womeva bia akɔnta ɖeke Yuda kpɔ le Biblia me míekpɔ o. Et on n'a jamais demandé à Judas de faire des comptes dans la Yesu Bible. Nulle megblɔ part. Bena Jésus n'a pas dit. Meyɔ inspecteur ɖewo va. J'ai fait venir des inspecteurs. Ne woacontrôler caisse ne Yuda. Pour faire le contrôle de la caisse que Judas tient. Ne wo ya woxlẽ kpɔa do asi ɖe dzi ne Si nàfia toi tu ne l'as ma une be. fois élu, tu peux lever ton doigt pour nous le montrer. Biblia gblɔ bena. La Bible dit. Yesu nya be efinɛ. Que Jésus savait qu'il volait. Yesu megblɔ nya ɖeke o. Et Jésus n'avait rien dit. Elabe menye ga be naneke le Yesu wɔm. Et parce que l'objectif de Jésus n'était pas l'argent. Gake bena wòakpe ɖe Yuda ŋuti ye. Mais c'était pour aider Judas. Eye wòtsɔ gawo le da ɖe gbɔ. Et il lui confiait la gestion des finances. Bena esi ke wònye ga be ŋu ye le wɔ ya. Ainsi comme lui, son objectif c'est d'avoir de l'argent. Eya Yesu be apostolo. Lui, apôtre de Jésus. Yuda hã yi va yi gblɔ mawunya gbɔgbɔvɔwo to le amewo me kpɔ Judas. Dɔnɔwo haya nukunuwo dzɔ. Judas aussi était une fois parti prêcher la parole. Il a guéri les malades, il a prié et les démons sont sortis et les miracles se sont produits. Yesu nya bena. Jésus savait. Ega be ŋu ye le ya wɔm. Que lui, il n'en avait qu'après l'argent. Etsɔ ga nɛ la. Et il lui a donc confié cet argent. Bena megalɔ̃ ga o. Pour qu'il n'ait pas l'amour de l'argent. Elabe ne elɔ̃ ga la, ele anyi tsi ge. Et parce que s'il avait l'amour de l'argent, il va rester. Ata ya ɖewo yi ne nɔ anyi ne le bu tame le ŋuti. Nu ka Yuda nagava yi sa Yesu klosalo 30. Certaines fois, quand tu y penses, Hein? tu te poses la question, et Judas, jusqu'alors, jusque-là, va aller vendre, livrer Jésus pour 30 sicles d'argent. Yesu medzi be nu ya ne dzɔ ɖe edzi hafi o. Jésus ne voulait pas cela pour lui et pourtant. Abe ale si ke nye kakpli wo hã. Tout comme toi et moi. Nanewo li Yesu medzi be nane dzɔ ɖe mía dzi wòava lé mí da ɖi be ne mí megakpɔ gɔme le yeƒe fiaɖuƒe me o. Il y a certaines choses que Jésus ne voudrait pas qu'il nous arrive, ces choses qui vont nous retenir et nous priver du royaume des cieux. Gbe ma gbe klɔ afɔ ne Yuda hã. Ce jour-là, il a lavé les pieds de Judas aussi. Eɖo Petro dzi. Et il est arrivé autour de Pierre. Petro abe ale ke ne dzesia. Pierre, comme tu le connais déjà. Il est sanguin et bouillant. Voilà. Turbulent. Il a dit, mais, maître, maître, non, Me woe la klɔ afɔ nam. Non, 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 c'est pas toi de laver mes pieds. Yesu be amegã gbɔ dzi ɖi. Jésus a dit, patron, attends. Ne nye me klɔ afɔ na wo la. Si je ne lave pas tes pieds, makpɔ gome gba kpli mo. Tu n'auras pas part avec moi. Petro be hã. Pierre dit, ah bon? Nenema ya. Est-ce ainsi? Ke ma ɖe awu. Alors je vais enlever mon Ne habit. na le tsi nam tso ta Et dzi tu ƒo vas do me nye laver kaka. depuis la Ɖe gɔme. tête, le tronc partout. Yesu be ah. Jésus a dit non. Eklɔ afɔ ne Petro. Les pieds seulement. Eme Et ke il gblɔ les na wo lava. bena. Après cela, il leur a dit, Miekpɔ nu si ke mewɔ na mia. Avez-vous vu ce que j'ai fait pour vous? Miwɔ nenema ne mia nɔewo. Faites de même les uns pour les autres. Miwɔ nenema ne mia nɔewo. Faites de même entre vous. Eye wògblɔ bena. Et il a dit, Le kpukpui 33lia, míaxlẽ fa. Le verset 35. Nous pouvons le lire. Le verset 35. Oui, de Jean 13. De Jean 13. À ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Ebena esi ame amewo katã woanye le bena nye nusrɔ̃lawo mienye ne lɔlɔ̃ le mia dome. Wo. Le kpɔma. Est-ce que tu vois? Ame sia ame si ke xɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ ɖe eɖokui me la. Quiconque reçoit l'amour de Dieu en Eye lui wòzu Mawu ƒe lɔlɔ̃tɔ la. et qu'il devient le bien-aimé de Dieu, Eɖena lɔlɔ̃ fiana. il démontre son amour Ɖe ame bubuwo ŋuti. envers d'autres personnes. To yi be nuwɔnawo me. Par Ses comportements, To ye be nuƒoƒoƒowo me. Par son langage, To ye be afɔɖeɖewo me. Par ses démarches. Ebe esiawo me ye. Il dit à ceci, Xixea me si ke medze sim oa. Le monde qui ne me connaît pas La dze si bena. Connaîtra que Enye Yesu be nusrɔ̃lawo mienye. Vous êtes mes disciples à moi, Jésus. Nɔvinye le Kristo Yesu me. Mon frère, ma soeur en Christ Jésus. Ehiã ne nye gakpli wò ŋutɔ. Et ceci est indispensable pour nous. Ŋutɔ ŋutɔ. Et sérieusement, Ebe le be woakpɔe le mia dome la. On doit donc le voir parmi vous. Meka nye xɔsetɔwo ganye chacun pour soi be agbenɔla. Et que ce ne soit plus la vie de chacun pour soi. Enye, enye, nu sia nu nye, nu sia nu nye, nu sia nu nye. Tout, Ah! tout, toujours moi, au centre de toutes choses. Non. Ebena woadze si le mia ŋuti. Il a dit à ceci, on le connaîtra sur vous. Be nye nusrɔ̃lawo mienye. Que vous êtes mes disciples. Gake nya. Mais sais-tu, Ne wogblɔ be ga neni ye ƒom aleke ne wɔna? Quand on dit quelle heure est-il, comment réagis-tu? Maɖewo la kpɔ be watch me ebla watchia. Et quelqu'un va regarder s'il a sa montre. Ame ɖewo la kpɔ gamea le be portable me. D'autres, sur le portable, ils vont voir sur l'écran l'heure. Evɔ ame yi ke le Chine fifia me game yi ke ƒo le wo watch mea ye ƒo le etɔa me. Et celui qui est en Chine actuellement n'a pas la même heure que ce que nous avons ici. Ame ɖe le Europe be akpa ɖe ɖa menye gaƒoƒo yi ke le wo watch me fifia me le ya gbɔ. Quelqu'un dans une certaine région de l'Europe n'a pas la même heure que ce que tu as ici actuellement. Nɔvinye. Mon frère, ma soeur. Gake nenye bena. Mais si Ese Mawu nya si ke wogblɔ na wò be ga neni ye ƒo. Tu as entendu la parole de Dieu qui t'a été prêchée disant quelle heure est-il? Alo mi mese Mawu nya ɖe nenema? Ou n'avions-nous pas entendu Efia une be wo be prédication woakpɔ ici? watch aɖe me. Cela veut dire donc qu'on doit regarder dans une certaine montre. Kpɔ gbɔnye. Et regarde-moi. Nye gakple wo be watchia ye. Et ceci, c'est notre montre à toi et à moi. Watch yi ke me míanɔ míabe gamea kpɔm le aye nye. La montre dans laquelle nous allons voir notre heure, c'est celle-ci. Yesaya gblɔ be consultez-la, consultez cette montre en tout temps et lisez. Oh. Esaya gblɔ bena mikpɔ watch ya me ɣesiaɣi eye minɔ xlẽm ɣesiaɣi. Eh. Oui. Nɔ gamea kpɔm le Mawu be watchia me. Consulte toujours ton heure dans l'horloge de Dieu. Eye ne le watchia me kpɔm fifia la. Et quand tu regardes actuellement dans cette montre, Game yi ke le me koe nye bena gaƒoƒo mamlɛa. L'heure, c'est la dernière heure. Ele gbɔgblɔm bena gaƒoƒo mamlɛa ye. Elle dit c'est la dernière heure. Mieɖo nuwuwua keŋkeŋ Vous vɔ. êtes presque arrivé à la fin. Eya gblɔm watchia le. Et c'est ce que la montre dit. Eye Yesu gblɔ ye be akpa ɖe le Mateo ta 42. Eye nye kpukpui mamlɛa míaxlẽ ne míado gbe ɖa. Matthieu 24 verset 12. Nous lisons dans Matthieu 24 le verset 12. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Amen. Eye le nu madzɔmadzɔ wɔwɔ ƒe agbɔsɔsɔ ŋuti la, ame geɖewo ƒe lɔlɔ̃nu la tsi. Ah, Yesu le gbɔgblɔm bena. Jésus est en train de dire. Eye si ke wɔ nye gakpli wo míenye ye be lɔlɔ̃tɔwo. Moi qui ai fait de vous, toi et moi, c'est bien-aimés. Eye míenye Yehowa Mawu ƒe lɔlɔ̃tɔwo. Et que nous sommes les bien-aimés de l'Éternel Dieu. Mawu be lɔlɔ̃ va na mí. L'amour de Dieu nous est parvenu. Míexɔe ɖe mía ɖokui me. Et nous l'avons reçu en nous. Eye míele lɔlɔ̃ ma ɖem fia mía nɔewo la. Et nous témoignons cet amour les uns aux autres. Ebe watchia le gbɔgblɔm be. Sa montre dit Le gaƒoƒoawo me la. que dans les temps, Nuwuwu be ɣeyiɣia me la. dans les temps de la fin, Lɔlɔ̃ na nɔvia megali o. la charité pour les frères et sœurs n'existe pas. Elabena enu vɔ̃ sɔgbɔ. Et parce que l'iniquité s'est accrue. Nu madzɔmadzɔwɔwɔ dzi ɖe dzi. L'iniquité s'est accrue. Ɖe nase gɔme fifia bena ne nu madzɔmadzɔ wɔwɔ dzi ɖe dzia ye be nyɔna ta ya. Et vas-tu comprendre maintenant que si l'injustice s'accroît, c'est pour ton bien? Ɖe ko wòle ƒo nu ƒo na wo bena Mawu be wetsia ele game dzi. Cela te dit juste que la montre de Dieu est à l'heure. Ne nagblɔ bena Et pour dire, maɖe lɔlɔ̃ afia nɔvinyewo je la. manifeste, je témoigne de l'amour aux frères. Oui. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ne Mawu nya gblɔ na nye gakpli wo va yi bena. Ne Mawu nya gblɔ na nye gakpli wo va yi Si la bena. parole de Dieu nous a dit à toi et à moi, Mawu na ŋusẽ Esau Dieu a donné la force à Esaü bene wòakɔ dzɔ nɔvia Yakob ŋuti. de garder son frère Jacob. Me nenema ya. N'est-ce pas cela? Ta ele bena Esau nalɔ̃ Yakob hafi. Esaü et donc devait aimer Jacob. Gake elɔ̃e. Est-ce qu'il a aimé? Melɔ̃e o ɖe. Il ne l'a pas aimé. Biblia gblɔ be egblɔ bena. La Bible dit qu'il a dit, Gbe si gbe ke etɔnye Isak magava nɔ anyi oa, Yakob ya ye dzi mazɔ nu tutu gba avuvi abe pate ene. Le jour où Isaac, mon père, ne sera plus, c'est Jacob que j'attaquerai premièrement pour le déchirer et le faire mourir. Ekpɔ fi ke Esau be ŋkɔ tsi egbea. Vois-tu là où le nom d'Isaac, le nom d'Esaü est tombé aujourd'hui? Esau be ŋkɔ Le nom d'Esaü etsi Kana be anyigba godo. est resté au-delà des frontières de Canaan. Mele Kana be anyigba me. Il n'est pas dans les frontières de Canaan. Non. Wobe Abraham be Mawu, Isaac be Mawu, Yakob be Mawu. Fi ka ne kpɔ le Biblia me wogblɔ be Esau be Mawu kpɔ. On dit le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Abraham. Où as-tu jamais vu dans la Bible qu'on a écrit le Dieu d'Esaü? Nu ka ye ɖe ame ya ɖa? Et qu'est-ce qui a écarté ou enlevé celui-là? Ame malɔmalɔ. Et le manque d'amour. Ame malɔmalɔ. Le manque d'amour. Yosef. Joseph, Enya ya nya ya nyui. tu connais bien cette histoire. Eyi ke wòku drɔ̃ wogblɔ ne fofoawoa. Quand il a rêvé et qu'il avait dit à ses frères, Esi ke woanye bena enu ma ne wòanyo ne yewo katã ye. Au lieu qu'ils sachent que c'est quelque chose qui sera bon pour eux tous. Elabe wo développé nu ya na wo geɖe ŋutɔ. Parce qu'on t'a tellement développé ceci. Nyemele nu yeye aɖeke gblɔm na wo. Et ce n'est donc pas une nouvelle chose que je te dis. Mele ɖo ŋku ŋu dzi na wo. C'est juste un rappel. Fofoawo lɔ̃ea? Ses frères l'avaient aimé. Womelɔ̃e o ɖe. Ils ne l'ont pas aimé. Ele kpɔ ma. Est-ce que tu vois? Togbɔ be ne megbe si ke Yosef va zu amegã, eɖe vi ne fofoawo. Quoique après que Joseph soit devenu grand, cela a profité bien Alo sûr meɖe à ses vi na frères. woa? Cela n'a-t-il pas été Eye va profitable kpɔ pour wo eux? dzi kple woƒe aƒewo be dzidzimeviwo katã le Egypte naneke mehiã na o. Et il s'est occupé d'eux ainsi que leurs descendants qui tous étaient en Égypte et ils n'avaient besoin de rien. Gake Mais Yosef be ƒuwo va yi Kana anyigba dzi. les os de Joseph ont D'auto été fiam. apportés sur la terre de Canaan. Entends bien cette partie. Fofoawo katã be ƒuwo tsi Egypte. Et tous les os des grands frères sont restés en Égypte. Womeyi o o. Ils n'y sont pas allés. David ɖe. Et David alors? Biblia gblɔ bena La Bible dit, eva aʋagbedzi. il était allé sur le champ de bataille. Elabe tɔa doe. Et parce que son père l'a envoyé. Eva kpɔ ŋutsu aɖewo yɔ be Goliath le ɖe gbe. Il a vu un homme appelé Goliath qui Eye Israelviwo le parlait. vɔvɔm. Et les enfants d'Israël avaient peur. Egblɔ be me ka ye nye ma? Il a dit, mais c'est qui celui-là? Ele do vlo Israel be Mawua nenea. Et qui méprise ainsi le Dieu Ele d'Israël. ɖe alɔme le Yehowa ŋuti nenea. Qui se moque ainsi de l'Éternel. David la Yehowa be lɔlɔ̃tɔ ye. David était le bien-aimé de l'Éternel. Ta nu ma medzɔ dzi nɛ o. Et cela ne lui a pas plu. Biblia be ele bia amewo. La Bible dit qu'il posa des questions. Wo katã nu ya le yim nenema. Pourquoi cela se passe-t-il ainsi? Fofoa yi ke woyɔ be Eliaba eva do. Et son frère appelé Eliab Voilà, hey, il oui. dit, mais toi, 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 Nu ka dzi be ne va fia? et qu'es-tu venu chercher ici? Me ka ne gblẽ alẽwo da ɖi na? Et chez qui as-tu laissé les brebis? Míenya wò dada kple wò vlo. Nous connaissons ton orgueil et ta vanité. Tamalis. Et ta malice. Be ne nava kpɔ aʋa teƒe ye. C'est que tu veux venir voir la Ale guerre. kpɔa? Na ame ɖe melɔ̃ ame o abe yebe nuƒoƒoƒo ɖo ɖe amea gbɔ sena. Adãwɔwɔ, intimidation, akpanyewɔwɔ. Mawuviwo mi ku do miati nu mawo la. Ne ame ɖe le nu mawo dzi la, mayi dziƒofiaɖuƒe la me. Si, voyez-vous, si quelqu'un n'aime pas son frère, et il agit avec violence envers lui, il lui parle avec une voix grave, cessez de faire cela, enfant de Dieu, sinon vous n'irez pas au ciel. Des voix de menace, des voix de mépris. Non, ce n'est pas notre part en tant qu'enfant de Dieu. Menye mía mawuviwo be gome Ce ye. n'est pas notre part. Míaƒo nu ƒo ne mía nɔviwo le lɔlɔ̃ me. Nous devons nous adresser aux frères et sœurs dans Míawɔ nu l'amour. ɖe mía nɔviwo gbɔ le lɔlɔ̃ Nous me. devons agir les uns envers les autres par Eye amour. Yesu nakpɔe le mía ŋuti. Et Jésus le verra sur nous, Bena wo katã nye lɔlɔ̃viwo ye. que tous sont mes bien-aimés. Tsitre ɖe wò afɔ dzi. Mets-toi debout maintenant. O nenema ko ewole mawe Yesu metrɔna gbeɖe o mawe wo e nenema ko ewole mawe Yesu metrɔna gbeɖe o o me be gbeɖe gbeɖe. Nenema ko ewole Yesu ye Yesu metrɔna gbede gbede e nenema ko ewo Yesu la Yesu metrɔna gbede ewo gbede gbede. Amena Yesu metrɔna gbede gbede aye nenema ke ewo olela Yesu metrɔna gede gbedodo ɖa me. Entre en prière maintenant Yakpe na aƒetɔ la. Et remercie le Seigneur. Bena ewɔ ye nye be lɔlɔ̃tɔ la. Que c'est lui qui a fait de toi son bien-aimé, Akpe ɖe ye ŋuti. Qu'il va t'aider Ne yeaɖe lɔlɔ̃ si afia ye nɔviwo hã. Pour témoigner cet amour aux Le Yesu frères be ŋkɔ me. dans le nom de Jésus. Nu sia nu si ke la nye mɔxenu na wò. Tout ce qui sera un obstacle devant toi, Be ne manye Mawu be lɔlɔ̃tɔ o. t'empêchant d'être le bien-aimé de Dieu, Eye maɖe lɔlɔ̃ afia nɔviwo de le ne, xɔse me o. de ne pas non plus témoigner ton amour aux frères par la Lɔlɔ̃ bena wo foi, ne ɖe ɖa. demande qu'il soit ôté, Wo ne ɖe ɖa la. qu'il soit ôté, Wo ne ɖe ye ŋuti. Et ils sont attachés à toi, Wo ne ma ɖa le ye ŋuti. Et qu'ils soient enlevés. Mina míagblɔe nɛ. Et disons-le lui, dans le nom de Jésus-Christ. Ye dzi nagblɔe nɛ. Continue de lui Be ye parler. dzi bena ɖe. Que tu veux Ye nɔvi si ke le ye be axadzi nanɔ abe Yesu ene le que ton lɔlɔ̃. frère qui est à côté de toi soit comme Jésus portant son image. Le lɔlɔ̃ me. Dans le comportement, Le lɔlɔ̃ me. dans l'amour. Ye nɔvi si ke le ye megbe dome ne ɖi Yesu le lɔlɔ̃ me. Que ton frère qui est derrière toi ressemble à Jésus dans l'amour. Ye nɔvi si ke ye kpli wova subɔna ne ɖi Yesu le lɔlɔ̃ me. Ton frère avec qui tu adores qui ressemble à Jésus dans l'amour. Ŋutsuwo ne ɖi Yesu le Que lɔlɔ̃ me. les hommes ressemblent à Jésus dans l'amour. Nyɔnuwo ne ɖi Yesu le Que lɔlɔ̃ les me. femmes ressemblent à Jésus dans l'amour. Ɖeviwo ne ɖi Yesu le Que lɔlɔ̃ les me. enfants ressemblent à Jésus dans l'amour. Ame malɔ̃malɔ̃ be atiwo. Les arbres qui sont les arbres de manque d'amour, Míatu dzo ɖe gɔme na wo la. Nous allons mettre le feu là-bas. Eya ta míele Mawu be ŋkume dzi ge kɔsiɖa katã me ɖo. Et c'est pour cela que nous cherchons la face de Dieu toute la semaine. Dze gɔme ŋu ɖi ya. Comment donc ce matin? Be dzo ne dze bibi le atiawo gɔme. Que le feu commence par brûler sous ces arbres. Efuléle be atiwo. Les arbres de haine, Kewɔwɔ be atiwo. les arbres Nɔvi d'aversion malɔ̃malɔ̃ be atiwo. et les arbres de manque d'amour. Edzo ne dze bibi le gɔme na wo. Que le feu commence par les brûler. Edzo ne dze bibi le gɔme Que na le wo. feu commence par brûler leurs racines. Elɔma. Nye menye nu si ta awo. Yesu lɔ. me nye menya nusi Yesu lɔ̃ mie elɔ̃ nye menya nusi ta Yesu lɔ̃ nye menya nusi ta Calvary. Calvary la Yesu lɔ̃ nye menya nusi Calvary. Yesu lɔ̃ nye menya Yesu lɔ̃ mie elɔ̃ mi la elɔ̃ mi Yesu lɔ̃ nye menya Yesu Papa lɔ̃ mi loe. Nye menya nusi ta Yesu lɔ̃ nye menya Calvary. Papa le Yesu be ŋkɔme. Père, dans le nom de Jésus, Míedi akpe na wo ŋdi sia. Nous te remercions ce matin. Ewoe lɔ̃ mí vavã. C'est toi qui nous aimes véritablement. Wo lɔlɔ̃ be hame ye nye sia. Voici l'église de ton amour. Eye nyɔnu kple ŋutsuwo nye lɔlɔ̃tɔwo. Et les hommes et les femmes sont les bien-aimés. Míexɔ wo lɔlɔ̃ la. Nous avons reçu ton amour. Lɔlɔ̃ la aɖi na mí. Et l'amour sera favorable pour nous. Eye gbɔgbɔ la akpe ɖe mía ŋuti. L'Esprit nous aidera. Abe ale si ke ne gblɔ bena. Tout comme tu l'as dit. Esi ame xexeame la de dzesi le be nye nusrɔ̃lawo mienye. À ceci, le monde connaîtra que vous êtes mes disciples. Ne mielɔ̃ mia nɔewo. Si vous vous aimez les uns les autres. Neva eme na mi. Qu'il en soit ainsi pour Le nous. Yesu ƒe ŋkɔme. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Ƒo gã na Yesu. Acclame très fort Jésus. Amen. Amen. Nɔvinyewo. Frères et sœurs. Le sia ta yawoɖa kple fiɖagbe la. Ainsi, les jeudis et les vendredis, Míele ŋuti ge adɔ. Nous allons jeûner Agblɔ nya ɖe ne Mawu le nu yawo et ŋuti. Dire quelque chose à Dieu à ce sujet. Eye ela ɖo to mi hã. Il nous écoutera aussi. Amen. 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 Míado míaƒe asiwo ɖe dzi. Levons tous nos mains maintenant. Ƒe yayra emavɔ. Oh, Alléluia. Ƒe yayra emavɔ. Ɖela Yesu ye dɔ ye Yesu iwɔ ɔnam ye esia ye ƒe yayra meme mavɔ o. Ɔnam ye sia ye ƒe yayra meme. Yehowa ƒe lɔlɔ̃tɔ ye nenye. Tu es le bien-aimé de l'Éternel. Edɔ siwo Yesu wɔ woe nu le atitsoga ŋuti la. L'œuvre que Jésus a accomplie à la croix, Ye be teƒeɖoɖo fetumetsonuwo ne kɔ ɖe agbe me na. Que ses rétributions, ses récompenses soient déversées dans ta vie. Kpɔ Mawu be ŋutifafa. La paix, reçois la paix de Dieu. Nɔ ye be lɔlɔ̃ la me. Demeure dans son amour Eye naɖu dzi le nuwo katã me. Et triomphe en toutes choses. Eme nenyo na wò. Et prospère à tous égards. Le Yesu Kristo be ŋkɔ Dans me. Le nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Gblɔ na ame ame eve ame ame etɔ̃ bena. Dis à deux, à trois personnes. Nɔ Yesu be lɔlɔ̃ la me. Demeure dans l'amour de Jésus. Amen. Amen. Bye bye. Au revoir.